Пчыхьэхэр къызэкӏун адыгэ куп шъуипчыхьэшӏух. Непэ нэкӏмэзэ маз. Нэкӏыр зыӏыгъхэм Тхьэм шъуинэкӏ къабыл къышъуешӏ. Нэкӏ зымыӏыгъэу зыгу дахэ илъым идахэ Тхьэм ферэгъэбагъу. Зыгорэкӏэ дэхыгъэ тхэтымэ, ари Тхьэм къыреунэкӏыжь. Шъукъеблагъ тиджэныкъо машӏо. Непэ тэ тыкъызтегущыӏэ тшӏоигъор убыххэр ары. Ыпэкӏэ къызэрытӏогъагъэу, ӏэкӏыб щыӏэ адыгэхэм афэгъэхьыгъэу гухэр къэпӏотэн зыхъукӏэ, убыхым ягугъу къэмышӏынэу хъурэп. Ау ар къетымыгъаджэзэ, сэ нахь сызыфаер убыххэр хэтыгъэха мыхэр тӏоу упчӏэ къэдгъэуцумэ, ащ иджэуап къызэрэтыжьытэр ары. Хъишъэм къызэриӏорэмкӏэ, убыххэр щэу гощыгъагъэх. Къушъхьэм хэсхэр, бгырысхэр, ахэр шъхьафыгъэх тӏэкӏу. Нахь ыхыджэ укъызехыджэ хы ӏушъом дэжь тӏоу гощыгъэу етӏани убыххэр щысыгъэх. Шъачэ дэжь Сочи зыфатӏор ары, джауджэ щыӏагъэ убыххэм абазэхэр нахь ахэсхэу, абазэми убыхыбзэр ашӏэу, убыхыми абазэбзэр ашӏэу щытыгъ. Мыдрэ Псышӏуапэкӏэ нахь укъызлъыкӏуатэкӏэ, убыххэмрэ шапсыгъэхэмрэ нахь зэхэсыгъэх, шапсыгъэми убыхыбзэ ашӏэтыгъ, убыхыбми шапсыгъабзэр ашӏэтыгъ. Ыджы ежь убыхыр афэдизэу минишъэ пчъагъэ хъущтыгъэхэу къаӏожьхэрэп, арау лъэпкъ лъэшхэу, гъэсэныгъэ яӏэу, сатыум лъэшэу фэӏэпэӏасэхэу, Тыркум дэлажьэхэу, тетыгъо яӏэу щытыгъ. Мы Урыс-Кавказ заор къызежьэрэ уахътэм щегъэжьагъэу еухыфэ нэс убыххэр къызэкӏэмыкӏохэу, лӏыгъэ ахэлъэу, пхъашэу зэуагъэх. Ежь хэт ащ фэдэу зигугъу пшӏынэу ахэм къахэкӏыгъ пӏоу къэпӏон зыхъукӏэ, Бэрзэдж лӏакъом нахь игугъу къэпшӏын фае. Урыс-Кавказ заор къызщежьэрэ уахътэм елъытыгъэу Бэрзэдж унэгъо шъиплӏ хъун бгырысмэ ащыщэу ахэсыгъэх. Ахэмэ ежь Цупакӏохэр зыфиӏорэ шапсыгъэ лӏакъор яблагъэу зэцэегъоу зэдэпсэущтыгъэх. Ыджы мыщ фэдизэу апэ дэдэ Лазаревым дзэр къыригъэӏыстыкӏи хыӏушъом шапсыгъэхэм къызяожь къыщыригъэжьагъэм щегъэжьагъэу убыхыр а заом хэщагъэ хъухэшъи, Пыим псэемыблэжьэу езэуагъэх. Мы Грандыкъо хьаджэм ежь ышъхьэкӏэ лӏыгъэу зэрихьагъэр гъэшӏэгъоны, сыда къызыпӏокӏэ, ежь апэрэ мафэхэм къащегъэжьагъэу заом хахьи, илъэс тӏокӏитӏум къехъурэ зэуагъ. Илъэсишъэрэ пшӏырэ ыныбжьэу зырафыхэм ыуж ытӏани адыгэ-абхъаз-убых дзэм ипащэу ыджыри Урысым къезэожьыгъ, ащ фэдэу лӏыгъэ хэлъэу щытыгъ. Мыр ежь Тырку хэгъэгуми уасэ къыфишӏэу ащ имедали къыритыгъэу щытыгъ. Кӏо къызэраӏожьырэмкӏэ, мы Грандыкъо амал ямыӏэу езаохэшъи Урысым къакъутэхэшъи къикӏыжьынхэ зэхъум Бытырбыф кӏогъагъэ урыс пачъахьэм дэжь. Сыд мы къинэрэ цӏыфмэ сыд къарыкӏощт ыӏоси. Арти къараӏуагъ, шъуехынышъы чӏыохым шъукӏощт, ащ шъузиӏыстхьэрэм ыуж ытӏанэ шъо къышъогъэӏыстэкӏыгъэхэу къэзэкъ къуаджэхэр щысыщтых, хъункӏэ шъумышӏыным паекӏэ къараӏуагъэти, ыгу кӏодышъи къыгурыӏуагъ, ащ адыгэ къинэмэ шӏу къызэремыхъулӏэщтыр. Арти ицӏыфхэр игъусэхэу зиӏэти икӏыжьынэу ригъэжьагъ. Арти, джы къызэраӏожьырэмкӏэ, сэ зы гъыбзэ зыкъышъуеджэ шӏоигъу, а гъыбзэр зыусыгъэу къызэраӏорэр Хьадж-Бэрзэдж Грандыкъор ары. Мы гъыбзэр къызыригъажьэкӏэ, шъуипсалъэхэр зэкӏэ щыжъугъэти, шъутхьакӏумэхэр шъо фызэӏушъух, зэхэшъухыгъэр шъугу ижъугъэлъ. Лъэпкъ заор тэ тшӏокӏодыгъэми, тицӏыфыгъэ тэ дгъэкӏодынэп, пыидзэм текӏо ышӏыгъэхэр езыгъэшӏыгъэхэр тэ тщыщ. Пхъэм щымыщ хьалъэм ыкъутэрэп, тызыкъутахэр тэ ткъошых. Хэкужъыр тыунэкӏынти, тигъашӏэми тыгу икӏынэп. Тэ тимыкӏэу зыкъедгъэнэнти, пыидзэм лыер къытешӏэ, емыкӏоу тапашъхьэ щашӏэщтым тигъашӏэми тыкӏэкӏыжьынэп. Непэкӏэ хэкур тэбгынэми, тигухэлъ тэ тфэмыбгынэн, тианэ папкӏэу тэ тихэкужъри тызэплъэкӏзэ къызэтэнэкӏы. Ныбжьыкӏабэу къухьэм исыгъэмэ нэпкӏэ зэлъагъэшъокӏы, хэкужъри агу имыкӏэу ныбжьыкӏабэр хышхом хэпкӏэжьых, хыое сыджым езаохэзэ, Кавказым къызэлъехьажьых, Тхьачӏэгъ мэзым зэлъычӏэхьажьхэшъ, хьаджрэт заори щашӏыжьы. Ыджы адыгэр къакъути, ӏэкӏыбым зырагъэкӏым, убыхэу къызэратхыжьырэмкӏэ нэбгырэ минишъэ хъун икӏыжьыгъагъ. Шъхьай тэшӏэба хым екӏодылӏар, машӏом екӏодылӏар, гъаблэрэ гъаерэ ахьыгъэр къызыплъытэрэм, убых тӏэкӏужъыеу къэнар ипхъахь-итэкъоу Тыркум щыхъугъ. Зэныбджэгъу лӏитӏу, Хьаджэ Якъубрэ Хьаджэ Осмэнрэ, джахэмэ убых тӏэкӏу ягъусэу зыдыращыжьи, къоджитӏу щагъэуцужьыгъэу Тыркум джыдэм ис. Ар Бигэр районым дэжь щыӏ. А Хьаджэ Осмэнымрэ Хьаджэ Якъубымрэ атекӏыгъэ убыхыр аджы якъуаджэхэмэ къадэнагъэу щыӏэх. Мы убыхмэ ялъэуж зэрафэу шӏэныгъэлэжьхэр бэрэ дэлэжьагъэ хъугъэх. Мары зэлъашӏэрэ француз шӏэныгъэлэжьэу Жорж Дюмезиль ежь бэрэ къахэхьагъэ хъугъэ убыхмэ. Апэ ар къызыкӏуагъэу къызэраӏорэр минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ хырэ илъэсхэр ары. Мы лӏыр убыхмэ ялъэуж зэрифэзэ убыхмэ къахэхьагъэу къуаджэм къызыдахьэм, цӏыфымэ заӏокӏэм уж, убыхыбзэри нахь макӏэ хъугъэу, хабзэри нахь къеӏыхыгъэ зэхъум етӏанэ кӏалэ горэм къеупчӏыгъ. Адэ, ыӏуагъ, тыдэ щыӏэха тхьаматэхэу убыхыбзэр зыӏулъхэр? Ыӏуагъэти, лӏым ригъэлъэгъугъ къоджэ цыпэм щыӏэ ӏэнэе чъыгхэр. Сыда мы чъыгхэр къысэбгъэлъэгъухэрэ? Ыӏуагъэти, джай щыӏэх, ыӏуагъ титхьаматэхэр, джары тикъэхалъэ зыдэщыӏэр. Ащ къыщыгурыӏуагъ убыхыбзэр дэгъоу зышӏэжьырэ макӏэу зэрахэтыжьыр. Ау Дюмезиль инасып къыхьыгъ. Инасып къыхьыгъ аужырэ убыхэу убыхыбзэр дэгъоу зыӏулъэу щытыгъэ Тевфик Эсенч къызэригъотыжьыгъэмкӏэ. Сэри синасып къыхьыгъ а лӏым сыӏукӏэнэу, а убых къуаджэм сыщыӏагъ джыри, джы ащ тӏэкӏу игугъу къышъуфэсшӏы сшӏоигъу. Джы Хьаджэ Якъубым апэ сэ сызыщагъэр сибысымэу Жанэ Шамил. Жанэ Шамил ишъхьагъусэ ежь убыхымэ ащыщ, Бейхьан ыцӏэр. Къуаджэм тыздахьэм мыщ фэд, мыщ фэд, хэкужъым егъашӏэм къикӏэу кӏалэ тлъэгъугъэп, ау си ӏанэ зэгъэпэшыгъэ къытфашӏыгъ, убых ӏанэр тегъэпсахьыгъ, Адыгэ пӏастэр, адыгэ щыпсэр, бжьыныфщыгъор, ищыкӏагъэр зэкӏэ птет. Арти, сэри сагъэхьакӏэшъи, тхьаматэми сыгогъэӏыстхьагъэу сыщысэу къахьыгъ шхынхэр. Къызахьэм, сэри бгъэлыбэ къысатыгъ, тхьаматэми къыратыгъ, къыратыгъ етӏани адрэ нахьыжъ горэми. Арти, бэрэ семыгупшысэу, бгъэлыбэр щэу къэзгощи, сигъусэмэ къафэзгощыгъэти, тхьаматэ щхыпцӏышъи, Ала, ыӏуагъ, хьакӏэ укъытекӏуагъ мызыгъэгум, тэ ар ошӏэми тшӏап, ыӏуати, тымышӏэ хъуна, хэкужъыми сӏуагъэ, хабзэ горэ илъ, тэри зыгорэ тэшӏэ тӏуишъ, ай тэзэрэгъэшхи, ай къыщедгъажьэшъи, адыгэмэ якъэбар тыкъынэсыгъэу хъугъэ етӏанэ. Тэ убыххэм ыӏуагъ, бгъэлыбэр зашхыхэрэм ыужы ай тхьаматэр иплъэти, адыгэмэ къарэхъу, къащыхъут, къащышӏытэр джащ ыӏуагъ, Къыӏуатэтыгъ еӏо. Кӏо етӏанэ мэзым, мэз лъапӏэхэр зэряӏэтыгъэхэр, ай зэрялъэӏущтыгъэхэр джа фэдэхэр къыӏотагъэх бэкӏае. Етӏанэ хабзэм такъынэсыгъ, бзыпхъэмэ такъынэсыгъ. Арыти, джэгухэр зэрэтшӏыхэми къытегущыӏагъ, ежьхэм зэрашӏыри къаӏотагъ. И тшӏогъэшӏэгъонэу тыкӏэупчӏагъ етӏанэ тэ къишъухыгъ сӏуагъэ мы пхъэмбгъум. Пхъэхэр пыупкӏыгъэу аӏыгъхэу нэбгырищ зэгоуцохэшъы, теохэзэ, зэрашӏэу тэ къикӏыгъ мыр сӏуагъэти, мыр ыӏуагъ ижъыкӏэ адыгэмэ ахэлъыгъэу щыт ыӏуагъ, тэри къытхэнагъ, мыщ ыцӏэр пхъэчэ тахът ыӏуагъ. Етӏанэ адыгэр егъашӏэм зэмызэщырэр лъэпкъхэм зыгорэ раӏолӏэнэу арыба, шапсыгъ, бжъэдыгъу, кӏэмгуй, абдзах зыфатӏорэм фэдэу тыкъынэсыгъэти, кӏо сэ зызгъэсэмэркъэуи есӏуагъ тхьаматэм, талъэныкъо мыщ фэд, мыщ фэд, тӏэкӏу зэтеӏотыкӏыгъэу къаӏо ар, ау Мыщ фэдэу къаӏо, Бжъэдыгъор гъэтыгъо, абдзахэр гъэзао, шапсыгъэр гъэхъуанэ, къэбэртаер гъэгущаӏэ, аӏо. Сыд пӏорэ о тхьаматэ сӏуати, сапэ ис лӏыр къэгуаӏэшъи, адэ убыхым, убыхым сыд къыраӏуалӏэрэ ыӏуати, олахьэ сӏуагъэр зэхэсымыхыгъ. Тхьаматэр ӏущхыпцӏыкӏышъи, сэрмэ хьакӏэм ощ фэдэу къэсӏощт ыӏуагъэр. Тащ сӏуати, Бжъэдыгъум итыгъуакӏ, абдзахэм изэуакӏ, шапсыгъэм ихъонакӏ, къэбэртаем игущыӏакӏ, убыхым ипцӏ зэхэлъхьакӏ ыӏуагъ. Гъэшӏэгъоны сӏуагъэти, адыгэ лъэпкъхэм убыхым нахь хъошырэ, нахь тхьагъэпцӏыгъэ ахэтыгъэп, ахэр дипломатыгъэх ыӏуагъ. Ащ къедэӏу ыӏуагъ хъурэм. Еуи зы абдзэхэ лӏы горэ жъонакӏо кӏуагъэ ыӏуагъ. Дэгъоу ӏоф ышӏагъ, ицуи тегъэпсахьыгъэх ыджыри, мэщырыр хьазырэу зэкӏифагъэ, тыгъэри къыдэкӏоягъ, ежьи къэбэлэрэгъыгъ. Арти, хъунэп, тӏэкӏу зызгъэпсэфын, къэнэжьыгъэ макӏэ ныӏэп, тыгъэ еӏыстэхыжьымэ етӏанэ сыухыжьын ыӏоси, чъыг чӏэгъым чӏэгъуалъхьи чъыягъэ ыӏуагъ. А уахътэм къырихьылӏагъ убыхыр. Къызеплъым, абдзахэр мэчъые, цухэри тегъэпсахьыгъэх, ати Алахь, Алахь, мыр сфэщыӏэнэп сэӏоси, цухэр згомыфыгъэх. Абдзахэр къэущыжьыгъ, мыдкӏэ мачъэ, мыдкӏэ мачъэ, цухэр ыгъотыжьхэрэп, емыкӏу къехьы, къуаджэм таущтэу дэхьажьыт? Ар зыщыгуӏэрэ уахътэм абдзахэр ежь гуӏэнэу къыщычъахьэрэм къэсыгъ убыхэр. Сыд абдзахэ сыд къэхъугъ, сыд узгъэгумэкӏырэр ыӏуати, Алахь анапэ сэхъу ыӏуагъ, мощ фэдэу сицухэ атыгъугъэх, кӏэтэкӏэрэп ыӏуати, сэ ыӏуагъ зыгорэ къысэплъэгъоу, зыгорэ къысэптымэ ыӏуагъ, джэуап сыфэхъунджи мэхъу. Олахьэ ыӏуагъ, ости сымышӏэрэ ыӏуи зыхэӏэбэжьи, чыса сыда нэмыкӏ горэ ритыгъ. А джы ыӏуагъ абдзахэ моджэ тӏэкӏу узлъыкӏуатэжьи мэзым узыхахьэджэ ыӏуагъ, мыщ фэдэу цуитӏу о уиен фае зыгорэ щыслъэгъугъэх ыӏоси, кӏуишъ абдзахэм къыхищыжьыгъэх, губгъэри зыпкъыригъэуцожьыгъ. Къэкӏожьыгъэу етӏанэ къуаджэм пчыхьэм етӏанэ щайешъуапӏэм кӏуагъ. Къеупчӏых, Сыд къэбар? ыӏуати, Олла, непэ ыӏуагъ, чӏыпӏэ ӏае сифэгъагъ, арау тхьаегъэпсэу зы лӏы лъэрыхь тхьаматэ горэ къысихьылӏэшъи, моущтэу цухэр къысфигъотыжьыгъ ыӏуати, Хэт ар? Хэт щыщ? ыӏуати, Мыры ыӏуати, Хей, ыӏуагъ, ай укъэгъэпцӏагъ ыӏуагъ, ар убыхы, ай ыӏуагъ, уфэсакъын фае, уигъэпцӏэт ыӏуати, Абдзахэ Тхьэм зыфигъази, О си Тхьэ ыӏуагъ, сыда мы шэйтаныр къызэугъэхъу, мор сыда ыӏуагъ, етӏани убыхэр къэбэхъужьыгъ ыӏоси, ащтэу къыӏуагъ еӏо. Джащ фэдизэу тхьагъэпцӏыгъэ ахэлъытыгъ убыххэм еӏо. Аджы бзэм ылъэныкъо тытегущыӏэзэ етӏанэ сяупчӏыгъ, адэ мыщ фэдизым убыхыбзэр къышъухэмынэжьэу кӏоды зэхъум, мыр къызэрэжъугъэнэн фаер зыми къышъуиӏуагъэба? Тӏуагъэти, къытимыӏо хъуна ыӏуагъ. Мыщ фэд француз шӏэныгъэлэжь горэ мыщ къакӏотыгъ ыӏуагъ. Дюмезиль, Жорж Дюмезиль. Ар тэ къытхэхьагъ ыӏуагъ, тэри бэрэ къыдэлэжьагъ, илъэс щэкӏырэ хъунрэ моджэ къэкӏуагъ ыӏуагъ, тэ тилӏи зыфиӏорэ Эсенчи ары, ари Париж ащэзэ, джащ фэдэу илъэс пчъагъэрэ дэлэжьагъэх ыӏуагъ. Аджы теупчӏыгъ ыӏуагъ, арэп, Дюмезиль сыд къэхъугъапэ, сыда мыщ фэдизэу жъугъэмаракъо мы тэ убыхыбзэу тэ къэтымыгъэнэжьыгъэ шъо жъугъэфедэрэ, сыда шъупылъ тӏуагъэти, шъо ыӏуагъ, убыххэм, адыгэм шъумышӏэрэр ыӏуагъ, мы илъэс мин заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьымэ, хьатитымэ яхэгъэгу зыщыӏэ лъэхъаным ахэмэ къытфыщэнауэ щыӏэх мыжъохэр зыгорэ атетхагъэхэу. Мы дунаим сыд фэдэ бзэри ай рахьылӏэн аӏошъы, екӏуалӏэрэп. Арти, джы къызэрэрадзагъэу къызэрагъотыгъэмкӏэ, джа адыгэхэм, убыххэм, абхъазхэм, абазинхэм абзэ къызыхэкӏыгъэ бзэжъэу щыӏагъэмкӏэ тхыгъэх а мыжъом тетхагъэхэр. Джы мары, шъыпкъэмкӏэ пӏон зыхъуджи, шӏэныгъэлэжьыми къагъотыгъ, ма академик Ивановыми ары ыӏорэ джыри, мы адыгэ гущыӏишъэрэ шъэныкъорэ а мыжъомэ атетхагъэу къагъотыжьыгъ. Ыджы еӏо, шъо дунэе хъарзынэщым хэшъулъхьагъэм иинагъэ зыфэдэ шъо шъушӏэрэп, ыӏуагъ. Шъо, адыгэхэм, убыххэм, мы кӏуачӏэу шъуиӏэр зыфэдэ шъушӏэрэп. Ар къызеӏом лӏым сэ зэригъэгупшысар, адыгэмэ къэбаркӏэ къаӏотэжьы, къаӏо, мы дунаир кӏодыжьын хъоу, ащ фэдэ уахътэ къызыкӏорэм, уаемрэ жьыбгъэмрэ псэ зыпыти, псэ зымыти, зыпымыти ахьы зыхъуджэ, бгышъхьэм тет тыгъужъыр ылъабжъэ щегъэжьау ыкӏапэ нэс жьыбгъэм ышъо къытрихы зыхъуджэ, тыгъужъыр фэгъэсысытэп еӏо. Етӏанэ тыгъужъым ыӏощт еӏо лӏым, Аӏ-анасын, мыщ фэдиз сэ кӏуачӏэ сиӏэу сшӏагъэемэ, сэ мы нэпэмкӏэ мы дунаим сыщыпсэуни ыӏощт еӏо. Джащ фэдизэу тыгъужъ кӏуачӏэу тхэлъыр лъэпкъымкӏэ къытхэущыкӏыжьымэ, тэри лъэпкъ тыхъужьын сэӏо сэ. Ыджы Жорж Дюмезиль изакъоп убыхмэ къахахьэщтэу къадэлажьэщтыгъэр. Ежь ежь Эсенчи сыдэгущыӏэ зэхъуми сэри къысиӏожьыгъ, адэ лӏыми къыӏуагъ джыри Ганс Фокс, ари Норвегием къикӏи къакӏотыгъ. Джащ фэдэ къабзэу мы Жорж Дюмезиль ежь къыдэлажьэу зы Джордж кӏалэ горэ, кӏо грузин зыфатӏохэр ары, ари Париж дэсэу бзэ заулэ ышӏэу ахэкӏэ къакӏотыгъэх. Ыджы мары Хьадж Бэрзэдж Грандыкъо игугъу къэсшӏы зэхъум къэсӏогъагъ мы лӏым сэшхорэ чатрэджэ дунаим щигъэхъарэп. Шъхьафитныгъэм фэбэнагъ. Ау къыфэухъумагъэп хэгъэгур. Ау Эсенчи ӏаши ыӏыгъыгъэп, топи ыгъэуагъэп, арау Эсенчи ежь илъэпкъ пае ышӏагъэр. бзэр къызэригъэнэжьыгъэр ары. Бзэр лъэпкъым ыпс тэӏомэ, тэӏомэ, убыххэмрэ убыхыбзэмрэ убыхыпсэмрэ зэзыпхыгъэхэр Эсенчи ары. Непэ ежь Дюмезилрэ ежьрэ зэрэзэгурыӏуагъэхэм елъытыгъэу илъэс щэкӏырэ лэжьагъэх сӏуагъэба? Тхылъхэр атхыгъэх, гущыӏалъэхэр зэхагъэуцуагъэх. Укӏэдэӏукӏымэ макъамэр зэбгъэшӏэн плъэкӏынэу ащ фэдэхэр агъэпсыгъэх. Непэ зыгорэм ыгу къэкӏэу мы убыхыбзэ зэзгъэшӏэжьын зиӏоджэ, афэдэ тхылъи щыӏ, афэдэ амали щыӏ. Марыба тэшӏэба хъишъэм къызэриӏорэмджэ джуртхэм, еврейхэм къяхъулӏагъэм елъытыгъэу ахэр Вавилон ыӏыгъыхэ зэхъу лъэхъаным Кирышхом, персмэ япащэ къакӏуи шъхьафит зешӏыжьхэм, етӏанэ Моисей ахэр къыримыщэжьыжьхэзэ, а лъэхъаным ахэмэ бзэу агъэфедэтыгъэ арамеибзэр ары. Ащ ыуж илъэс шъэ пчъагъэ тешӏэжьыгъ джыри джуртми хэгъэгу агъэуцужьыгъ, етӏанэ бзэм лъыхъухэ зэхъум а арамеибзэу агъэфедэтыгъэ жъэр къаштэжьи, ай мары гущыӏэхэр жьдэӏурасэм. Арышъи, тэри хэт тшӏэрэ адыгэ ябынкӏи ащ фэдэ уахътэ къытэкӏункӏи мэхъу, джыри убыхыбзэр къэдгъэущыжьынэу. Эсенчи дэжь Бысымхэр сигъусэу тыкӏуагъ. Лӏыжъ ӏэпс-лъэпс, лӏыжъ шъэбэ лӏыжъ рэхьат, акъыл хэлъэу губзыгъэу щыт, лъэшэу гушӏуагъ. Сэ сыкӏоным пэкӏэ ежьи игъашӏэм хэкужъым къэмыкӏуагъэу зэ Налщыч къэкӏуагъэ хъугъэти, ар къызэрыкӏуагъэм фэгъэхьыгъэу тӏэкӏу тытегущыӏэжьыти, лъэшэу гушӏуагъ, лъэшэу игуапэ хъугъэ къызэрыкӏуагъэмкӏэ. Ыкӏи ыӏуагъ, сыныбжь шӏожъэу сеплъыгъ шъхьае, сызэрыкӏуагъэм паекӏи ыӏуагъ, Сыгукӏэ сигъэгушхуагъ, ыӏуагъ. Сятэ пӏашъэ илъэсишъэрэ шъэныкъокӏэ узэкӏэӏэбэжьымэ, къызэриӏотэгъэмкӏэ ежь ятэ кӏогъагъэ джа Налщыч лъэныкъом. Ай, зы псы горэ щыт, псы шхъуантӏэ горэ щыӏ, ыӏуагъ, уешъон плъэкӏыщтэп, бгъуамэ къыпехы ар, ау псы ӏэзэгъу горэ щыӏ, джай кӏощтыгъэх, ыӏуагъ, сэри ай сыкӏуагъ, ыӏуагъ. Сятэжъи рыкӏуагъ, сэри сырыкӏуагъ а гъогум. Ыджы Эсенчи ежь къэбар гъэшӏэгъонхэу бэрэ ышӏэрэр, бэ къыӏуатэрэр. Етӏанэ Адыгэм пае гууз иӏ, егъэгумэкӏы. Мы хъишъэм къырыкӏотым егъэгумэкӏы. Тэ убыхыбзэ зышӏэжьырэ тиӏэжьэп еӏо. Сэ скӏуачӏэ къехьыфэ сыдэлэжьагъ. Зы ныкъо-тыкъо заулэ горэ тӏэкӏу ашӏэу бзэр джы дэс ыӏуагъ ар, ау бзэр кӏэлакӏэмэ ашӏэжьырэп, бзэр мэкӏоды. Ары сэ сызпылъыгъэр, ыӏуагъ, сэрырэ Дюмезилрэ амал иӏэу щытмэ бзэр тӏэкӏу къэдгъэнэн, лъэпкъым къышъхьапэжьын тӏуагъ. Арти селъэӏугъ. Эсенч, ярэби, сӏуагъэ, мы уади къэкӏуа шӏэныгъэлэжьмэ къафэмыӏотагъэу, зыгорэ къысфэӏуатэба сӏуагъэ, мо тестхэ шӏоигъу. Убыхыбзэ сӏуагъэти, тӏэкӏурэ щыси, ыӏуагъ, амэ, ыӏуагъ, Хьасанэжъым икъэбар, ыӏуагъ, къыфэсӏотэн, ыӏуагъ. Адыгабзи къыфэсӏотэн, ыӏуагъ, убыхыбзи къыфэсӏотэн. Арти, убыхыбзэр къыригъэжьагъ къыӏотэнэу. Убыхыбзэм седэӏушъы, Уятэпсмэ джыдэм мыр адыгабзэкӏэ къэгущыӏэта макъэкӏэтэу къыпщэхъу. Итӏанэ ежьы абазэбзэми нахь техьэ, абхъазбзэми нахь техьэ джыри. Шӏогъэшӏэгъонэу сэ седэӏугъ. Арышъы мо тӏэкӏу шъори шъузгъэдэӏу шӏоигъу мы убыхыбзэр тхыгъэу тэ тихэку илъэп, тихэгъэгу илъэп джыри мы сэ сӏыгъымрэ итӏанэ Францием джа Дюмезиль тыритхам нэпэмыкӏ убыхыбзэ атхыгъэ щыӏэпшъи, мо зыфэдэр къыжъугурыӏонэу тӏэкӏу шъузгъэдэӏу шӏоигъу жьыдэӏурасэм. Эсенчи иӏэгу тыдэсэу щытлъэгъугъ Жъгъыбэ. Хэкужъым зекӏыжьхэм ятэ пӏашъэхэр къыздыращыжьыгъэхэу Жъгъыбэ лъапсэ джа щагъэӏыстхьэшъи, илъэсишъэрэ тӏокӏитӏурэ фэдиз ыныбжьэу. А жъгъыбэ чъыгыр дэтэу тлъэгъугъэ. Чъыгы фэдэу ыпкъ ины хъужьыгъэу джыри мыр зыслъэгъуджэ ыӏуагъ, сызеплъыджэ сыгу хэкур сыгу къегъэущыжьы ыӏуишъ. Ыджы ежь Эсенчи икъоджэ цӏыкӏу джа Хьаджэ Осмэным къыдэмыкӏызэ хъишъэм къыхэхьагъ. Бэ щигъэхъагъэр джыри. Ежь сеупчӏы, адэ сыд фэдэу хъугъэ, Эсенчи, сыдэу ащ фэдэу мы убыхыбзэр шӏогъэкӏодынэу хъугъэ, адыгабзэр ащ фэдэ къабз, сыда мыр къышъохъулӏагъ тэӏошъы, уихэку уимысы зыхъуджэ, ухэхэсы зыхъуджэ, щыӏакӏэ уимыӏэ зыхъуджэ, джар къохъулӏэщт. Мары хэкужъым къинагъэ тӏэкӏури, убых тӏэкӏури къыращи тэшӏэба, Костромской хэкум ащыщи ахэри зы нэбгырэ къинэжьыгъэп джыри, мыдрэ убых тӏэкӏоу Хьаджэ Осмэным дэсыгъэмрэ Хьаджэ Якъубэ дэсыгъэхэмрэ, А уахътэм граждан зао Тыркум къызыщэхъум, пачъыхьэмрэ Ататюркэ зэбэнхэ зэхъум адыгэхэр тӏо зэрэгощыгъэх. Зыхэр гохьагъэх пачъыхьэм, ахэр Андзаур игъусагъэх, зыхэр гохьагъэх Ататюрк, ахэр игъусагъэх Черкес Этхьам. Джы адыгэхэр зэзаохэшъи, адыгэхэр зэрэзэуахэм адыгэ бэ хэкӏодагъэр. А лъэхъаным адыгэ хэкӏодагъ ӏофа, Ататюрк къызехьым текӏоныгъэр етӏанэ ежь Этхьам къезгъэхьыгъэр, ау ар къебэныжьын фае хъугъэ. Сыда мы лӏым уебэнырэ къыраӏуати, зилъэпкъ зымыгъэшӏожьырэр ыӏуагъ, цӏыфы хъутэп ыӏошъи, ары къыкӏыфежьэгъагъэр Черкес Этхьам ыубытын ыгу хэлъэу. Етӏанэ Этхьам зигъэбылъи, юнанмэ ахэхьажьыщи зекӏыжьым, етӏанэ адыгэу зэкӏэ рафыжьагъ. А Хьаджэ Осмэнри Хьаджэ Якъубэри дэсхи рафыжьагъэх. Сыргун зыфаӏоу къяхъулӏагъэр ары. Мы адыгэр цӏэп, мы ренэу агъэтэджынэу къафэхъугъэм цӏэп, мы тхьамыкӏэ нахь адыгэхэр рафыжьэхэшъи, Конья лъэныкъом рафыжьахэу афыхэзэ, етӏанэ Хьаджэ Осмэным убых къуаджэм щыщ убыхылӏ пхъашэ горэ Ататюрк дэлажьэтыгъэти, а елъэгъугъ цӏыфхэр зэрэкӏохэрэр. Тэ мыхэр кӏохэрэ? ыӏуати, мыхэр адыгэх ыӏуагъ, рафыжьагъэх ыӏуати, сыда бэрэ къызэраӏом къэгубжи лӏыр етӏанэ. Икӏако къыгъэӏылъы. Сэри ыӏуагъ, сыадыг ыӏуагъэмэ, сэй сешъуфыжь ыӏошъи джай Къэгубжи, Анкара кӏошъи, дэгущыӏи тхьаматэм ащ фэдэу адыгэхэм къагъэнэжьын, къагъэзэжьынэу хъугъэ. Ай къыӏорэр ренэу адыгэхэр къин зэрэхэтыгъэхэр, ары бзэр зыгъэкӏодыгъэр. Ыджы хэкужъым сэгъэзэжьы сыд гущыӏэ фясӏожьын Эсенчи сӏуагъэти, сфяӏожь шӏу зэрэслъэгъухэрэр, сфяӏожь сыгу шъузэримыкӏырэр, сфяӏожь ренэу сыгу шъузэрилъыщтыр сыщэӏэфэ нэс. Тэ адыгэ ябынкӏэ бэ къытэхъулӏагъэр, таукӏыгъ, тагъэстыгъ, тыкӏодыгъ. Ау тафэгъэкӏодыгъэп ыджыри. Тлъапси пытэ, джыри тыщыӏэт ыджыри. Кӏо сэ сыдым сигъэшӏэни а лӏы губзыгъэм ар осыетэу къытфишӏыжьэу сэ зэхэсхыжьыщтми, арау сэ пытэу сыгу исыубытагъ, адыгэр щыӏ, щыӏэщт ыджыри.